Lehenengo ziabogako denborak deustoa 3 minutu 42 segundo, 3.42, Izuntza 3.43, 3.43, El Antxobe 3.45, 3.45, Bermeo 3.39, 3.39, Deusto B 3.56, 3.56.
too good to be true. Can't take my eyes off you. Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. The sight of you makes me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Just too good to be true. I can't keep my eyes off you. You feel like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last, love has arrived, and I thank God I'm just Ha perdido muchísimo la prueba, ha cogido gusto en la cebolla, a ver, de verdad iba bastante encaminado. Bigarren klabogako denborak Deustua Sortzi 03, Izuntza Sortzi 10, 8-10, Elantxobe Sortzi 17, 8-17, Bermeo Sortzi 00, 8 minutos, Deusto B Sortzi 51, 8:51. another scene
Hirugarren ziabogako denborak, Deustua 11:56, 11:56, Izuntza 12:15, 12:15, El Anchove 12:30, 12:30, Bermeo 11:53, 11:53, Deusto B 13:16, 13:16. Urrengo txandako tripulazioak Izuntza B, Ondarru, Arkote, Izuntza eta Mundaka mesedez hurbildu urterara. Embarcaciones de la siguiente tanda iros acercando a línea de salida sin entrar en el campo de regata. Izuntza B, lehenengo kaletik, Ondarru bigarren kaletik, Arkote hirugarren kaletik, Izuntza laugarren kaletik eta Mundaka bosgarren kaletik. Mesedez hurbildu urterara. Lehenengo txandako denborak Deustua 16,
Sortzi, laurogeita mairu, 16.08.93. Izuntza, amasei, berrogeita mairu, berrogeita amabi, 16.53.52. El Anchove, amasazpi, amalau, berrogeita maika, 17.14.51. Bermeoa, amasei, 0 amabos, 16.09.15. Deusto B, amasortzi, amaika, ogeita maika, 18.11.31.